Kardom. Karbi arat kadokave ta chini lapen arjulong bomlo. Neli kepudamji alam, kamunthi dam alam, isi ning aklong pen alam, lapuson helo. Hako pen non an, hako a-Karbi atum kachejot kephodun an, lapen non an langdam ik sena itum Karbi Anglong, Karbi akhei atum kedo adim, kethak adim, kopi apotlo, o charju meme. Aphrang ta nokbe, chaibe, nangkeklang, recho kethe nangklangpik, nangklangpiklo. Tobon sita, ilitum arecho kethe, mate itum anokbe chaibe atum emethang along akai chepajang thekthedet lapen emethang ingsamjin pen ekai chepajang longledet. Lasi halabangso ahut thong nokbe, thong nokbe ta langdam pulo tangte bang si nangcheraipidet ke. Kopi koson pen a-policy lone bang nangcheraipithudet. Anokbe aphan ma bang nangcheraipidet. Nangkarhipi anta bang si nangkarhipi pute ko pulote. He, matha dai tha don atum. Chomang atum si nangkarhipi pu si puthula. Lason ta thaksi do-olo vangbom, vangbom, vangbom. Ha, ingdeng isi an abang ke Vaisong akai ta son thaklo. Vaisong ta inut akangtang kangsak apun achak kelong kethe kere abanglo. Vaisong along kacherapdunji aphan inut ta ave. Lapen Vaisong ingtangpik. Sita Vaisong ta kopi apotsi kamanghu nangkok. Alangli ta isi akareng me kiri rong apotlo. Alangli ta isi anghoi keme, akareng me, lari rong apotlo. Alangliphan abang ke kopi labang policy nangke-enthu abang ke arloso pensi nangbaidetlo. Vaisong aphan kepalubupji aphan ke tangka pen ta nam thekthedetlo halaso ahut. Jakong horang thom le pu Vaisong ingtang muna. Amatsi Vaisong aphan abang ke arloso pensi baidetlo. Arloso aphan baidetlo, Vaisong ta arloso amek dokok amat. Halabangso arloso pen alangli dim tarklong kepasi. Aphong aphong, abatai batai lapuson dokoklo. Anke aning papalut choklo halabangso arloso. Lasi arnisi ke Vaisong aphan kechopi kejunpi asonsi kipi. Halabangso apor ahut ke Vaisong ke laso arloso ke nepran nekarmutji abang le pu chechinine de. Halabangso arloso ke Karbipi kali, ili Karbi a-osopi kali de ke, bang akhei kaprek atum ke, ne akhei amen jongjelo, pute non apor kopine dokok tahai, ba kopine matha dokok tahai, akhei jongjelo ta labang akheipilo. Amatsi alangliphan abang ke halabang aporiar akhei atum abang, ya, ajat pen sitame nang Vaisong abang no chehodai non, labangso kachehodai ahut netum ta vangpo. Adung arai si bang dopetlo. Anke bang Vaisong ke aning kechepangsam bang, abisi chodetlo, abisi jundetlo, ingridetlo, ingkrangdetlo. Kangri kangkrang apor abang ke bang anuthu nanghum longlo mati. Vaisong aphan bang bang nep longcheklo. Si bang cheraidetlo ke la te langdam pulo tangte. Lason dak tha. Langdam thuiklo nang. Do-ikpik lang hala Rongpharpi Rongbe pu ta kachingri re itum kachingdonde pen ajoine si alangli ke kat nangkoklo, be nangkoklo. Jo lapuson. Ili Karbi Anglong ke, ili Karbi akhei atum ke hako arni pen ta arnam ke apun achak nangpilo. Laso apun achak chodeng thekthedetlo. Vaisong aphan ta pen alam benglo. Amang than-etlo mati. Nang arloso mehang lang areri pu. Lapen arloso adung pate bok areri pusi pulo ke. Pute nang akachisong remdetji pu. Athan-etlo, patoite pulo bonte lata. Ako itum a-Rongpharpi Rongbe akai along langdam nang neli kelong atomo ateng pulo tangte. Labangso a-Rongpharpi Rongbe aphan ke amang thanlo. Halabangso sipahi atum aphan aphu chokang pen arbu dak pen aphi ke kat ahut, alangliphan amang than thulang mati. Nang matha nangne kareng, ne labangso aron pen nangpahai pu bonta nephan aman apeng nangpinon nangthok nangjir nang bilo jon pho pen pu. Halabangso ahut ne ke, neli kelong na kuro ateng le pute, bilo jon pho pen nangthok nangjir aman apeng nangpinon, ne labangso aron pen nangpahaidun pu pulo. Kareng amang chihir pen chethanlo. Habe pinpo la kadokave atum abangke kroidundedetlo. So-arlo atum se karklipo aron ave. Pu amatsi kareng ke, kethan pen kroikredetlo, amatsi kopai avelo pusi alangli kareng ako dak pen kathu nangkoklelo. Lasi ke kat angdeng angdeng along anta alam do-o, atomo do-o, angdeng do-o kejong dam seta lata isonlo. Kachingrirelo halabangso arni pen ta lata itum chodeng thekthedetlo. Lason thakthaksi do-olo, do-olo iphu Semson Sing Ingti non district nangpalongpi abang. Alangliphan district vandet pen dak nangcheplangthu kopilo. Nanglitum, nangli mek kedo, ngeno kedo, ketok kethe kelang kethe atumsi kachinilo labangso alam history ke. Kopi apotsi ako Semson Sing Ingti aphan abang ta aphi ketur chor ason mandetlo. Jo, laso emethangsi chekoi-etlo bonte. Ahut isi ke dak itum Karbi Anglong korte atum bang inglong damsi, inglong dosi chesonglo hadak. Bang akhei, penang an ke phere do haso ahut langdam pulo tangte. Itum aphai ke chesongpi hele kaman pe chesongpilo thusi ke pu, lom-ot ke Karbi Anglong arahi dothu he. Bang akhei bang sangrang do. Non ke ehem thekup, ehem arlo, ikut angthum ipiso aphan si kaphoroilo don atum. Lahai apor anta avepinsi. Lata kopilo latum aphan ta bang Assam pen bang kopine pine pen nangpalar amat kethan pakroi hop amat, thoi nangpahirup. Thoi nangpahirup pen non Karbi Anglong abang ke pi cheplanglo. Chaklok athai ave, borlok athai ave. Jo. Lasi lason thakthaksi vangbom vangbomlo. Non J.I. Kathar aphan apai sorsari, rori lilo. Keru abang deheklo, ko sorsar abang deheklo. Alangli ta isi dak khei aphan abang ke karjap abanglo. Alangliphan kejorji abangsi non ke-ongthu munaklo. Lasi a-ove, a-ove ta ilitum anokbe chaibe ke emethangsi apran karmu langdam pulote emethangsi kekroidunde. Pen emethangsi kajoklu. Kajoklu pothe pilo ma mo pen hala avaisong tangho, amuk hentan tangho, bonta amethang kekroikre abang inutlo, amethang chodeng thekthe abang inutlo. Kemame abang ke kelangdun thun-e lapuson pen apot cheplanglo. Ta nangkeheno, nangkesung, nangkeduk ke dak Karbi Anglong, Karbi arat, Karbi akhei. Chelangdam chingthumdamlo pulo tangte. Ako non lason thakthaklo. APHLC amonit atum ke regional ingtangkringlo pulo non kehaipo, kehaipo pu ahut abang ke koson pen a-policy ma pu tangka pen ta hailo, lambai pen ta hailo, amatsi non abang ke nangpachipriji aphansi nangsik tanglo. Lapuson chipri dak le pute akelosji komatlo itum Karbi akhei atum. Karbi. Dak itum Karbi Anglong kedo Karbi atumsi, tribal atumsi, dak sungji ta sungpo, joiji ta dak joipo. Seta non nangcheplangbom alam ateng pulo tangte ning oi ning iduk alamsi vangbom vangbomlo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, neli matha dam ra tiktik arni pen tarlip dam ra tiktik la katarlip kamatha dam sampir-et pen. Kadokave arat atum aphan neli la aphan ta koike la aphan ta jongje sitame ning arlo kamatha ning aklong alam neli pini an chethanlo lapen pini kachepaklang alam nanglitum la kadokave ta labangso channel along lapen labangso neli kaningje alam aphuthak nanglitum ta ingchap ingsir tha. Ta neli ning vet ning amatha dam alam pi chohoi ma laho pu akamatha dam alamlo don atum. Kelang rat atum aphan ning kangsam kardom chipilo, kardom.